Pag-aralan natin ang Georgian. Paksa natin ngayon, gawaing pagluluto. მომზადება, Ihanda, მზადება, magluto, დაჭრა, hiwain, დაკეფვა, tadtarin, ნაჭრებად დაჭრა, hiwain ng manipis, გაფცქნა, balatan, გარეცხვა, hugasan, გამორეცხვა, banlawan, გაშრობა, patuyuin, ადუღება, pakuluan, შეცვა, iprito, გამოცხობა, iherno, გრილზე შეცვა, ihawin, ორთქლზე მომზადება, pasinin, მორევა, haluin, შერევა, paghaluin, დასხმა, ibuhos, დამატება, idagdag, გაცხელება, painitin, გაგრილება, palamigin, მირთმევა, ihain, გასინჯვა, tikman, შექმაზვა, timplahan, გადაწურვა, patuluin, დაფარვა, takpan, გარეცხვა, ნაჭრებად დაჭრა, გადაწურვა. Gusto mo bang tumatak talaga ang mga salitang ito? Buksan ang FlashcardsLuna.com at mag-practice ng libre gamit ang set na ito at iba pang set ayon sa paksa. Nasa description ang link